Sekali. Iya, iya. Suka sekali ya. Suka sekali dipijit ya. Iya kan? Suka sekali. Kenapa itu? Kepalanya gosok. Kiong nih, kiong nih. Nah, ayo, kok balik nak? Kok balik sayang sini? Dia bisa balik sendiri dia. Jangan. Kok kamu senyum-senyum sih? Ya, kamu senyum-senyum aja ya. Adiknya? Ya. Iya. Sama lampunya kali ya. Jangan lihat lampunya. Jangan lihat lampunya, saya nggak boleh. Ya. Sayang. Sayang Adik. Tenang aja Bu. Masasin. Bum. Mana kakak Agas? Panggil kakak Agas. Kakak Agas. Pakai gimana caranya? Agas.